iki giteramo twatunganije kijanwe n'ivy'akaranga catunganijwe kugira twereke abenegihugu, twereke ugwaruka, twereke abakuze, tubereke yuko imigwi ndangakaranga yo mu bushikiranganji n'ubu ikiriho. Ko nk'uko musanzwe mubizi, imigwi ndangakaranga yo ngaha mu bushikiranganji yahora iserukira igihugu hanyuma ikaronka n'ubushimwe butandukanye. Hanyuma rero nk'uko nagomba kubibashikiriza ubwa mbere, iyo migwi ndangakaranga yagiyeho kuva mu 1976. No kuvuga abayitanguyemwo bamwe barakukurutse, abandi ntibakiriho egome. Hanyuma rero tuca twiyumvira tuti mbega abantu bazohava biyumvira ngo ya migwi ndangakaranga yaragiye yarahonobereye, tuti hibambewe iyo migwi ndangakaranga n'ubiracariho, nubwo itagifise ba bantu ba kera barimwo bayitangura, ariko irahari kuko muri bo abagiye barakukuruka barasubirijwe, ndetse n'abariko barakukuruka bamwe bamwe mu misi iri imbere bazosubirizwa. Hanyuma rero twagomba rero tubamenyeshe, mwebwe mubimenye, ugwaruka rubimenye, abakuze babimenye, eka bose abenegihugu babimenye yuko imigwi ndangakaranga ibica bigacika. Kandi intumbero twihaye nuko isubira kugira isura yari ifise kera, igasubirana akanovera kamwe ka kera, kuko ubushikiranganji buriko burisuganya bw'iriyo migwi imere neza. Ni nayo ntumbero mubona muri kino giteramo twari turakorera ngaha, habayeho n'umwanya haratangwa ibikoresho vyinshi cane, ngira mwabibonye, bituma iyo migwi izoshishikara ibikoresha kandi igasa neza, ikaboneka koko ko ari imigwi ifashwe neza, ifashwe mu mugongo n'ubushikiranganji bwacu. Intumbero rero mwayumvise kwari kumenyesha yuko iyo migwi ndangakaranga iriho ngaha mu bushikiranganji kandi igiye kuyita ku rutare kugira ibandanye yerekana isura nziza mu gihugu no mu makungu nk'uko vyahora kera, kanatsinda n'ibikoresho barabironkejwe kandi bimeze neza kandi bikwiye. Tukifuza rero yuko mu misi iri imbere bazotwereka ibikomeye, kanatsinda bamira mu myimenyerezo, kandi turizigiye neza yuko tuzobona bakora ibikora inka, bakafita ibikorwa vyabo bikamera nka bimwe vya kera, mbere bigasumbiriza naho abandi batanguriye muri kahise. Ugwaruka nago nyene gubu turiko turaruhimiriza ko gwokwitaho imico n'akaranga, kanatsinda aho bukera. Nagomba ndakumenyeshe yuko kubijanye n'iyi migwi ndangakaranga ibijanye n'akaranga ku Burundi, yuko dusubire tubigire tubihiteka. Tugomba duhere amahiganwa ajanye n'ivy'imico kama, guhera hariya ku misozi, baduge bahiganwe ku rwego rw'amakomine, baduge bahiganwe ku rwego rw'intara, baheze baduge bahiganwe no ku rwego rw'igihugu. Hanyuma rero abo bazohiganwa n'ugwaruka bamwe bakiri bato, turabe yuko nabo bariko baragera ikirenge mu bari imbere babo babitangiye imbere, bakoze kubijanye n'akaranga. Nagomba rero nteko ndakumenyesha yuko ku munsi wa mbere n'umunsi wa kabiri muri indwi itangura tuzoba turi kumwe n'abahinga bakomeye, tugiye guhimiriza, guha ivyigwa, tugiye kubereka ingene bagiye kubikora, guhera hariya ku misozi kuduga gushika ku rwego rw'igihugu, habe amahiganwa mu bijanye n'imico kama. Ivyo rero muvyitegurire, kandi ugwaruka nigo ruzoba ruri imbere, ugwaruka nigo tuzohimiriza, kuko abakera benshi basanzwe babizi. Ubu naho twemeye yuko tuzohera hariya ku musozi, ico twise mu kinyamazuru detection des talents muri culture. Nuko rero bigiye gutangura, tukagira icizere yuko nagwagwaruka rutoyi ruri hariya mu misozi ruzoshikirwa rugahiganwa n'abandi, ruhereye ku mitumba rukazoshika ku rwego rw'igihugu, gutyo ya mico n'akaranga ikomezwe mu gihugu cacu c'u Burundi. Kandi ivyo tuzokwama tubitunganya uko umwaka utashe. Mu kuba mu mugwi ndangakaranga harimo utumaro twinshi, niko novuga, kuko mu kuba mu mugwi ndangakaranga icambere na mbere biratuma umuntu amenya akaranga k'igihugu abasanzwe atuyemo. Akaranga k'igihugu nako kukamenya bituma umuntu amenya mbega kuva kera narindi basokuru vyagenda gute, mbega basokuru bakora gute, bitwara gutya kubera iki, mbega ibi tubikora kubera iki. Ivyo rero tubimenyera mu mugwi ndangakaranga, ico nico cambere. Hama ica kabiri mu mugwi ndangakaranga turaronka utuntu duke duke. Utwo tuntu duke duke natwo turadufasha kwisumamwo mu buzima mu bintu bitandukanye,
turadufasha urazi umuntu mu buzima akenera utuntu twinshi, utwo tuntu rero turonka turadufasha kwiyungunganya. Mu bijanye n'akaranga dukora ibintu vyinshi, mugabo ahanini usanga twigabuye kuko urumva imigeri ibiri ntitereka. Hariho abo usanga bavyina, abandi nabo ugasanga baratamba nyene abahungu cyangwa ugasanga n'abakobwa batamba, hakabaho n'abavuza ingoma, umva tuba twigabuye gutandukanya. Byari ibintu bisa neza cyane, no twese twabishimye, twashimiye n'abaje kudushigikira. Gushigikira akaranga ni ibintu biryoshe cyane, rero turashimiye cyane n'abantu bariko barigora bashigikira imico n'akaranga vy'igihugu cyacu, ko n'ibintu twakuriyemwo, ni ibintu twakuze tubona burya gushigikira akaranga tubandanya tugashigikira nivyo vyiza. Jewe rero nongera ndabatumirira ku bantu bakunda akaranga, ndabatumiriye itariki 30 y'ukwa gatandatu k'uyu mwaka nyene kuri Jardin Public. Ndabatumiye, hazoba umukozo award, muzoze mudushigikire, hazoba hariho imigwi myinshi itandukanye. Nukuri azoba ari ibintu bimeze neza kandi muzoba muko muratwereka urukundo mudufitiye mu kudushigikira. Twongera dusaba ababishoboye gushigikira, kubandanya mushigikira imico n'akaranga vy'igihugu cyacu. Inyungu dukuramwo nuko icambere na mbere ku muntu aba akuriye mu karanga aba ari inyifato nziza. Ikindi naco inyungu dukuriramwo nuko bidukundisha igihugu kandi biratuma igihugu cyacu kimenyekana no mu bindi bihugu. Ahanini ikintu novuga ko gikenewe kugira ngo imico y'akaranga, imico y'u Burundi ibandanye itera imbere canke igira ubwo buryohe, ahanini nuko kuva mu mashuri matoyi canke kuva abana bakiri batoyi hobaho ubusabane hagati y'abavyeyi, jean bakabigisha iciza canke ivyiza vy'igihugu, bakabereka yuko ahanini atari guhurumbira canke kwirukira iriya migenzo y'ikizungu, oyaha bakabereka yuko imigenzo y'ikirundi nayo nyene ari imigenzo myiza kandi ishobora kudushikana ku iterambere, kuko kenshi usanga iriya migenzo y'ikizungu tuyijamwo kugira ngo dutere imbere canke tumenyekane n'ingoga na n'ingoga. Ahanini rero numva kuva ku bana batoyi bari bakwiye kubigisha, bakabibashiramwo, bagakura babikunda, nivyo vyotuma n'umuntu amaze gukura yumva vyishimiye bitamuteye isoni. Urumva nkuko natanguye ndabivuga, mu buzima umuntu arisumamwo akenera utuntu dutandukanye, utwo tuntu rero mu kudukenera bisaba uburyo. Uburyo rero je numva umenga ikintu twosaba abashikiranganje, numva bo dushigikira mwizi impano zacu, kurya impano zitandukanye, iyi mpano yacu nayo bakayitahura bakadushigikira kugira ngo muku kwerekana akaranga canke muku guteza akaranga imbere tubandanye dutera imbere no mu bundi buzima busanzwe, ntidusange tuko turatera imbere muri kimwe hama ngo mu bindi dusigare inyuma. Ahanini vyari ivyo. Murakoze. Ego turahura n'impambamye myinshi, kubera ko hari igihe usanga uba uri mu mugwi ariko ugasanga hari ibintu vyinshi muba mubuze. Rero nico gituma dusaba ababishoboye maze baradushigikira, bashigikira imigwi imwe kuri ivyo tubura kugira ngo twerekane ishusho nziza y'igihugu cyacu.